Azul, azul, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Ass-agi d nnhar ajdid, daɣenni wwiɣ-awen-d la vidéo tajdidt. Daɣenni ur xfiɣ ad kmaṣiɣ lhedra ɣef la vidéo n wass-agi, ad wen-d-iniɣ semḥet-iyi kan iḍelli. Wigad i d-yuran akk les commentaires, ad wen-d-iniɣ semḥet-iyi, semḥet-iyi. Ɛeṭṭleɣ ur wen-d-xdimeɣ ara les réponses, ur wen-d-ǧawbeɣ ara ɣef les commentaires-nwen. Parce que ad wen-d-iniɣ iḍelli iqerḥ-iyi uqerruy-iw grave. Ṣafi, ufiɣ-d iman-iw ɛyiɣ, wwḍeɣ-d kan directement, serseɣ aqerruy-iw akken qqaren. Ass-agi ncallah aql-iyi ça va, ad wen-d-rreɣ akk ɣef les commentaires-nwen. Gerrzet-iyi-d kan les commentaires ncallah s waṭas. Ǧǧet-iyi-d j'aime i wakken Nicolas ad tavansi, i wakken Nicolas ad d-tban ncallah. Uɣaleɣ-d daɣen ɣer-wen s la vidéo tajdidt, ncallah la vidéo ad ken-ɛeǧben. Wwiɣ-awen-d ciṭṭaḥ si Yexya, ciṭṭaḥ daɣenni akken qqaren si tkuzit. Akkenni, akkagi, ad wen-d-tas la vidéo-inu xfifet, u ad wen-d-tas ack-itt, u ad tekksem lxiq, bien sûr. Kmaṣaɣ-awen-d ciṭuḥ si Yexya, parce que aṭas i yettḥemmil la nature, aṭas i tjebbed la nature, aṭas i icedhan tamurt. Ad wen-d-iniɣ ncallah sɣur-i syagi. Ncallah ad d-tuɣalem akk bxir, surtout iɣriben-nneɣ. Ma i d-tettarum takni neɣ i d-tettarum les commentaires iɣriben-nneɣ, ttḥussuɣ yis-wen, parce que nesɛa akk iɣriben, nesɛa akk wigad illan di lɣerba. Ad uɣaleɣ ɣer tkuzint, wa wen-d-xedmeɣ la recette i d-xedmeɣ ass-agi, swejdeɣ-tt-id i yimensi. Au même temps wwiɣ seg-s lexyar, xaṭer akkagi nxeddem ad d-nheggi lqut à l'avance. Dagi kmaṣaɣ asewwayeɣ leǧwaz-agi, nniɣ-as pourquoi pas ur t-spartajiɣ ara akked les abonnés. Ncallah llan wigad iḥemmlen chou-fleur, u ad sfaydin si la recette-agi. Dagi ṭṭfeɣ yebṣel, ṭṭfeɣ ticcert, ṭṭfeɣ cwiya n weksum neɣ poulet ayen tesɛam. Qliɣ-ten très bien. Si syenna rriɣ-as aqaras, lḥanut, lkemmun, lkesber, lkurkum. U qliɣ-ten irkelli, u rriɣ-as lḥemmeẓ, rriɣ-as lbaṭaṭa akked la carotte. Si syenna ǧǧiɣ-ten akk ad qlin, mi qlin ad tmerqem s waman. Ǧǧiɣ leǧwaz-inu i wakken ad iqyu, nniɣ-as pourquoi pas ur d-xeddmeɣ ara cwiya n uɣrum, d ayen ɛyan di les gâteaux-agi n tḥanut. Rriɣ-ten akken qqaren s teqbaylit, rriɣ-ten ɣer les boîtes. Voilà. Ɣaḍen-iyi ṣṣbeḥ-agi mi walaɣ argaz-iw, wellah lɛaḍim igzem tasa-w mi t-walaɣ ay itett les gâteaux akken s lqahwa akked uyefki, xaṭer wuyfen, sgatiɣ-ten, ssewwayeɣ-asen. Nniɣ-as wellah ad fkeɣ cwiya, akken qqaren leɛtab i yiman-iw, ad d-swejdeɣ ayen swayes ara yefṭer, u ad yefreḥ yis. Dagi ad xedmeɣ cwiya n uɣrum unaṛuk, mais s la façon nniḍen. Dagi ṭṭfeɣ 3 lkilat n wewren arqaq. Rniɣ-as kul lkila, twayem les bols-nni n ccerba, s tɣenǧayt tamecṭuḥt, amek i wen-qqareɣ, n lmelḥ, u as-ternum taɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ, ciṭiṭ maḍi maḍi n yiɣes, taɣenǧayt-nni tamecṭuḥt, u ad tjemɛem akk akkagi s waman. Mi tjemɛem ara d areqqaq, ilaq ad iqqar cwiya. Si syenna ilaq ad yili akkagi, wa txedmem akk akkagi, ccɣel mačči d anaṛuk, d acerreg. Ad t-tcerrigem kan s tḍudac-nwen, i wakken ad wen-d-iffeɣ s daxel meẓẓiyet, ur d-itteffeɣ ara ccɣel n temtunt. Si syenna ad s-tesmirem akka zzit uzemmur sufella, u ad tseyyim akk amek ara s-teskecmem zzit-nni ɣer daxel. Zzit-agi tettak-as yiwet, amek ara wen-d-iniɣ, daxel. Ad tɣileḍ akken les gâteaux ara tettetteḍ, mačči d aɣrum n lmeɛruk. Surtout ma d awren n arqaq ara tesxedmeḍ, ad wen-d-iffeɣ ma ca Allah. Ad tkemmlem akk akka tejmɛem d la boule. Si syenna tebɛet la vidéo, ad twayem amek ara tkemmel Kola. Ur teḥwaǧem ara ad trekmem aṭas neɣ ad tcerrgem aṭas, akkagi kan, juste ad twayem la boule-nni tebda tuɣal ciṭṭaḥ li sufella. Si syenna ad tdivizim wa, ma akka twayem, ad tseyyim ad tdivizim arkulli, ça dépend acḥal n lkilat i txedmem. Dagi twayem ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef tlata, mais smektaɣ-d afraḥ-inu meqqar, nniɣ-as pourquoi pas d-rebḥeɣ ara lweqt. Wa ad xedmeɣ snat tmeqqranin dayen ad iyi-yeww ɣef tikkelt, axaṭer ma xedmeɣ tlata, nekkini ḍaqeɣ ad ruḥeɣ ɣer lexyar. Ṣafi, ad iyi-yawi lweqt. Tura dagi, ha xedmeɣ-t akk d la boule. Ferqeɣ-t, nniɣ-awen ɣef sin. Tura akkagi ad t-ǧǧeɣ kan ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ lweqt kan, le temps ad d-cerreɣ ufaraḥ-inu, ad t-id-heggiɣ. U ad d-heggiɣ chou-fleur-inu, ad kmaṣiɣ ad ssewweɣ. Qqareɣ kullec ccɣel am sisya, ilaq ad tserḥum amek yebda ccɣel. Lecɣal ad tekksem lecɣal iweɛren, si syin ad d-tuɣalem lecɣal-nni amek dduklen, am sisya. Dagi kkseɣ, qliɣ lxeḍra-nni, si syin ad d-uɣaleɣ s aɣrum, ad t-ǧǧeɣ ad yers, ad d-uɣaleɣ ɣer chou-fleur-nni, wakken daɣen ma ǧǧiɣ-t d aneggaru. Genre, ur t-xdimeɣ ara, ur t-heggaɣ ara, mbeɛd ma bɣuɣ ad t-rreɣ daɣen ad ttḥerḥireɣ. Ṣafi, ilaq ad heggiɣ akk lecɣal-iw à l'avance, tellement sɛiɣ lweqt iḍyeq. Ur sɛiɣ ara lweqt zdat-i wakken ad xedmeɣ lecɣal-iw s leɛqel. Dagi ad neqqiɣ akk chou-fleur-inu, ad t-ssirdeɣ très bien, si syin ad t-ǧǧeɣ deg waman, wa sɛiɣ cwiya n lxel. Akken ma yella kra yellan daxel-is, tbeɛɛucin-a ad d-ffɣent, syin ad s-ɛawdeɣ aselli. Ad t-rreɣ de côté, sima ad tfuk lxeḍra-nni, wa s-t-rreɣ i leǧwaz-inu. Dagi ad kmaṣeɣ ad xedmeɣ akk aɣrum-inu, ad t-ggeɣ ar kulli. Twayam ma akka yers, ur yettcerrig ara si yeryaf. Muqlet kan amek yettaɣ awal. Ṣafi, ccɣel ad t-yeḥu la boule-nni weḥd-s. Nekk dagi rriɣ-as cwiya n zzit sufella, xaṭer la planche-inu ḥercawet cwiya. Ṣafi, ur tettɛawan ara, xaṭer tessaq cwiya. C'est pour ça s-rriɣ zzit uzemmur. I wakken ad tt-yeḥu. Ma yella kra ɣef le plan de travail i txedmem neɣ la planche-nwen lisse, ur teḥwaǧem ara akk ad s-terrem zzit uzemmur. Nekkini ttḥemmleɣ ad s-d-awiɣ neqqawa, ttḥemmleɣ ad tt-id-awiɣ d timdewwert. Acu ad wen-d-iniɣ, ma yella kra tḥemmlemt zur, akken i wen-ihwa, axaṭer kul yiwen amek itett aɣrum, kul yiwen amek i t-iḥemmel. Dagi, lmuhim, qqareɣ-awen kul ass, lmuhim d la pâte-nni, ma terrayusiḍ la pâte. Dagi atan mliɣ-awen-d amek ad tt-tqeyybem facilement. Ccɣel ad tt-id-tettayem kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. Si syin-a ad tt-tgem, ad tt-id-tawim akk amek i tt-tebɣam. Amek la dimension i wen-yehwan, voilà, wagi le mot exact. Axaṭer nekkni ur tt-nḥemmel ara d tarqaqt maḍi maḍi, nḥemmel-itt normal. Dagi tura ad wen-d-fkeɣ une méthode amek ad tt-trefdem, ad tt-trefdem s aferraḥ, wa wen-d-as teshel maḍi maḍi. Kul ass ttak-awen-d les astuces, ttak-awen-d leḥwayeǧ. Win ur nessin ara ad tt-yerfed akka s ufus, tettas-as-d tewɛer, s la méthode-agi, ad wen-d-as teshel. Nekkini han amek i tt-xedmeɣ. Dagi ad teṭṭfem arulu, ad terrem di tlemmast, si syin ad tt-id-tettim akkagi. Voilà, ad tt-trefdem facilement. Syin ad tt-tessersem s leɛqel. Dagi han heggaɣ tis snat-nni. La sauce-inu tewwa, axaṭer merrqeɣ-tt après, rniɣ-as aman acḥal ḥwaǧeɣ. Wa s-ḍeggreɣ kan chou-fleur-nni, ad t-rǧuɣ ad yeww. D ayagi kan, aɣrum-inu ay yettewwa, chou-fleur-inu ur yettɛeṭṭil ara ad yeww. Dagi han rriɣ-t akk ɣer la sauce, u yeffeɣ-d acki. Atan ihi uɣrum-inu dagi, han ad t-ssewwayeɣ kan s leɛqel. Tezweɣ, kul yiwen amek i t-iḥemmel. D'ailleurs, nekk ur d-zewwaɣ ara dagi, ɛawdeɣ-as tiwwin qeyybeɣ-tt. Atan yiwet tḥabult tewwa, tura ad tt-id-gezmeɣ, ad tt-tessiem ugermec amek ay tgermec. Ad wen-d-iniɣ s la méthode-agi, aɣrum-agi ad yerayusi à 100%, nniɣ-awen surtout ad tesxedmem awren arqaq, wa as-tessemdem cwiya n zzit uzemmur ar daxel, ad d-itteffeɣ-d am les gâteaux, itteffeɣ-d acki, ccɣel tiqcert-nni sufella ur teqqur ara, ccɣel tettetteḍ ad itteftutus am les gâteaux. Atan ihi uɣrum-inu iwjed, wa tayeḍ-nni tettewwa. Dagi han sqerbeɣ-awen-t-id, tezweɣ, kul yiwen amek i t-yebɣa ad yezwiɣ, kul yiwen amek yebɣa la couleur-ines. Nekkini tellement ḍaqeɣ, ad wen-d-iniɣ, lmuhim ssewweɣ-t-id d aɣrum ḍaqeɣ, xaṭer teẓram akk lecɣal i yi-ttrajun di berra, argaz-iw ɣiwel, ɣiwel, ɣiwel. Parce que iḍaq-iyi ṣṣut-iw, ad d-yuɣal netta daɣen d axeddam, ilaq ad d-yuɣal ar lxedma, mačči d lḥaǧa yeǧǧ. Ṣafi, wayit aḥerḥer-inu, amek i ttḥerḥireɣ, wayit amek i sɛeddayeɣ, akken qqaren, amek i sɛeddayeɣ ussan-inu di la période-agi n uzemmur. Ncallah ur ɣ-mazal ara aṭas. Ncallah, akken qqaren, ad nekfu lɣella-nneɣ, wa tt-nečč s ṣṣeḥḥa d lehna. Atan ihi les recettes-inu ass-agi atenti. Tura rǧut-iyi kan ad twalim chou-fleur-nni amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d acki-t u yeffeɣ-d d aẓidan. Dagi, mi d-nelḥeq ɣer lexya, directement nsers leḥwayeǧ-nneɣ, nchanji, akken qqaren la tenue de travail, nruḥ nelsa la tenue de travail, yallah, nṭer-as-id ar lexya i wakken ad nkemmel ccɣel-nneɣ. Axaṭer nint, mačči d lḥaǧa, axaṭer ussan-agi d afares, surtout nehar n wass-agi, yiwen n yiṭij, Wellah ar demi-manche i neqqim, tellement, as-tiniḍ mois d'août. Yiwen uɣamac, ṣafi, akken qqaren ussan-agi d afares, tellement d ccetwa, ṣafi, ilaq ad nsellek ccɣel-nneɣ, wa ad d-nejmeɛ s axxam. Dagi mačči weḥd ara yeqḍeɣ, tameddakelt-nni tebɣa ad tixer. Tḥemmel-iyi. Voilà, ad teqqar wellah ma ǧǧiɣ-kem, ḥala ma yekfa uzemmur, nekk ad s-iniɣ, wa d nekkini, ayen i teḥwaǧeḍ, aql-iyi da. Win i yi-ḥwaǧen, aql-iyi dagi, telha lemɛawna. S lemɛawna, akken qqaren, ferrun lecɣal, s lemɛawna, tifsis taɛkumt. Ad wen-d-iniɣ, win iwalan albaɛḍ yuqeɛ, atan ilaq ad t-iɛawen, axaṭer nint, akken qqaren, lemɛawna tferrut akken qqaren. Atan chou-fleur-inu amek d-iffeɣ, wwiɣ-t-id ar lexyar, dagi mačči weḥd ara tetteɣ, tettett akked tmeddakelt-iw. Iffeɣ-d acki-t, iffeɣ-d bnin aṭas. Dagi ha nhegga-d iman-iw, nettat ad tettraǧu ad d-truḥ, u ad tesservi iman-is, mačči nekk ad s-d-isservin, ki ccɣel d axxam-is. Ad tesservi iman-is, rriɣ-tt à l'aise. Atan amek i wen-d-nniɣ, attan i yi-tettɛawan, même Iman ay yi-tettɛawan, ad s-iniɣ ṣaḥit a Iman. Dagi argaz-iw di dqiqat nejmeɛ-d akk ddunit ɣur-s, ad t-ttɛawanen. Ad wen-d-iniɣ ass-agi, la journée-agi d la journée yeččuren d les surprises. Wallahi lɛaḍim, akken qqaren txedmeḍ lḥaǧa s nniya-k, Ṛebbi ad k-d-yefk kter. Ad wen-d-iniɣ, sɛut nniya, nniya telha, win yesɛan nniya Ṛebbi yessufeɣ-it s abrid yelhan, win yesɛan nniya Ṛebbi yettɛawan-it. Ad wen-d-iniɣ, win yuqan, win iwalan gma-s yuqa, ad t-iɛawen. Ulac deg-s. Nekkini bu yicban, ḥemmleɣ ara ad waliɣ yiwen yeqqar, wa t-ttmuquleɣ si mebɛid, wa t-ttferriǧeɣ. Ad wen-d-iniɣ, ncallah ya Ṛebbi, ad wen-d-yefk Ṛebbi akk ṣṣeḥḥa. Akka tettṣubbum akk dagi, ad wen-yefk Ṛebbi lxir. Ad wen-sseṛwuɣ ddeɛwat daɣen, kul ad tḥemmel ad tedɛu, ur ẓriɣ ara acimi. Ad wen-d-iniɣ, ncallah ya Ṛebbi, ad tekfum akk azemmur-nwen s ṣṣeḥḥa d lehna, u ad tferḥem akk yis, u ad tferḥ akk twacult-nwen s yis. Iruḥ-iyi wawal, smaḥ, smaḥ kan. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ ṭafiḥ, ma sṭuqteɣ fell-awen awal, ǧǧiɣ-ken di lehna, di laman. À la vidéo d-iteddun, ncallah, vivre uḥnin.